3:00 na. Oras ng I-text mo. i-upload mo. I-chat mo. Pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo. Pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo. You're so hot, teasing me. Masiramon magpara ngupak-ngupak ki Baduya. Ang Baduya palan habang nagkahaloy, ano ini o pag mainit tununon, mapag ano pag ano yan, ang pinaka-the best pala na luto ki kon Baduya. Ade, ang ginamos medyo baka may duda ka. Ade, the best talaga Baduya talaga. Baduya, masiramon nun. So Baduya dyan sa inagyan ko sa may DCGB. Babakalang ko ta si Ronald Boda, si Jerome. Kung nga ako, nagkaraw naman ito. Parakula na nga niya ko ito. Isbanan. Maray na hapon. Damerian. Merindal Kumusta lamang po sa tuyang hapon? Mga Bicolano sa inman na partikan mundo. Good afternoon po sa Indogabos. Kumusta na lamang po sa tuyang aldaw? Miyerkules na. Uy, sa mga masirim batabi ha. Alas 5:30 may misa po dyan sa Saint Rafael ha. Diyan po sa Saint Rafael, painonra po sa Immaculate Conception. Sabi nga ni Perpetual Help Novena. Ako kahit ko nag-eskwela ko diyan sa Bicol College. Nagko ako ki methods of teaching kan mga panahon. Kada Miyerkules kahit igo diyan ki Perpetual Help Novena. So ikan manginginutan sa pagkanta kan Immaculate Mother. Yabaga na so mga hymn, di ba? Himno nina. Ikan mangingin magayon yan. May pigasen kami kay ito kung papaano yan. Magayon, the best mga tugang ang kwan ang ano yan, ikan manginutan diyan sa ano yan sa araw ka na prayer. Every Wednesday yan. Kaya po sa mga masirimba ha, diyan gabo sa simbahan igong misa. Diyan po sa Albay Cathedral, sa Daraga. Diyan kay Father Dave Ramuso. Diyan po sa Taga. Pero speaking of Father Dave, nagihan ko sa simbahan ni Father Dave. Magayunon, ha? Pig papakarahay na pala ni Father Dave so sa iyang simbahan dyan sa Tagasa. Mga tugang gari ko na. Magayunon yan. Basta magday ka na maisturbo kon nag-aaragi mga tugang na mga jeeps, ha? Mga jeeps. May nag-aaragi na mga bikulo. Ari, magayunon so pagka ano yan, magayunon so pagka design kang kwan kan ano ini kang wall kang simbahan ni Father Dave na diyan bilang kuraparo ko diyan sa taga San Ramon Nonato. Yan, no? Siguro sa masunod ka na piyesta, mailing takimaray iyan ako ni Father Dave. Alangan maday na ako imbitaran. Ima-imbitar nang gadiyan sa kuya si Father Dave na makakaon lamang ngaya kay kang ngaya Henry M. Diba? Aray na hapon tabi sa mga taga-tagas Daragalbay. Hanggang po kitang alas 4 in hapon. Mga tugang sa programang Pinky on Mo digdi po sa DCGB. May mga birthday ngon yan. Tabi, July 3. Tama, pitsa 3.
mga tugang kan bulan na Hulyo. Technical Department Ronald Baldo, si Jerome Boda, si Ate Shara, dyan po mga tugang sa Programming Coordination. Asin po sa tuyang Tech IT, digdi po sa DCGB. Kumusta na po ang sa tuyang mga alaw? Okay, ang sa tuya tabing tataramon. Ilingon ta daw ang sa tuya na tataramon ngunya na hapon. Mga tugang kun may na baro-baro lamang si Ronald Baldo. Ang sa tuyang tataramon ngunya na hapon, iyo tabian subida. Nadangog na nun gusto sabihon mga tugang kang tataramon na subida. Subida. Yan. Sisay ngaya ang bida dyan. Si Fernando po ngaya. Yan. Siya ngaya ang bida. Subida. Meaning tabi, pag sinabing subida, iyo tabi ang sloping upward in English. Yan. Patukad. Grabe ngaya ang subida kan tinampo. Kaya, pataas ngaya ang tinampo, subida. Pero pag-abot sa mga prices, mga tugang kim mga barakalon, may pig-apod man na ngaya, ang subida kan presyo makaskas. Gusto sabihin, naglangkaw mga tugang ang presyo kan mga barakalon. Maano yan, itong the rising of prices na pig-apod. Ha? Subida. Yan. To ascend. To slope upward. To go uphill. Yan. Uyan baga sa Kimantong, pasiring ka dyan sa sipi sa Mater Salutis Seminary. Digdi ka maagi sa may sa may Bagong Bayan. Pagsakat mo nang gadyan, mailing mo mga tugang ang tinampo palaog duman sa sa Mater Salutis Seminary. Mailing mo talaga ang subida, mga tugang iyan, ha? Okay? Grabe nga ya ang kinaon kadto, subida na maray. Alat ko na. Giruday ko na ko ang. Grabe nga yang kinaon kadto, subida na maray. Garo day ko maluya ang kuang ko saro lang sa nakaon ko yang batag mo niyan. Gari maluya so kuang ko, so comprehension ko. Ade, gari day ko. Garo day ko na ko Basta tabi yan mga tugang ang tataramon, subida. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Bago kita sa mga samno, mananaw kita mga tugang kilod na sa mahiwagang tanong. Ang mga hilang kang atay, arong kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, sa cirrhosis. Mga hilang na dara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaunin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago asin tanganing mogmang atay kay puan po na sabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para salud asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halis sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Soral daw na pag-inom kang Liver Aid pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghuwag kay ni. May presyo man o wala, mahilig o mo dahil mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga panginot na botika nationwide. Alright, ito na. Mga tugang 100 pesos tabi sa makakahula kang mahiwagang tanog. Yan, ha? Ito na. Mag-apod tabi sa tuyang numero. May lang, ha? Bako ini, alat ngo na, nahula. Gariyaon ni, alat ngo na. Mali yata. Ito garo ini. Gariyaon digdi sa, ito. Ulit. Yan. ulit. Yan. Okay.
Mag-upload tabi o mag-text mga tugang sa 0928-777-5548 o kaya sa 0966-203-0034. Yan ha, para po mga tugang sa makakahula kang mahiwagang tanog. 100 pesos tabi an sa tuyang premyo. Yan. Mga basing, ano ito? Mga basing, basong plastik na po napighugasan sa lababo. Sala. Sige daw. Igual lang kita ki 10 minutos ha. 5:25 to 5:25. 3:25 to 35. Yan. 10 minutos na. Kung pwede man na 15 minutos. 15 minutos lugod. 5:25 to pwede mabiya ako 3:25 to 3 mga 3:40. Okay? Ayan, tabi. Sige daw. Yan, tabi ang 100 pesos na load. Sabi ni Jonathan, nagbungagan subida sa kasungod trabida. Subida. Good morning, amigo. Good afternoon, amigo. Ano na? Kuhan, Jerome? Pakano tabi ini na sisa nagagamit kang aircon na gustong kimalipot, adi? Iba-iba man talaga ang kuhan. Iba-iba man talaga ang tolerance sa aircon, adi? Pampangado tabi duman sa nakampang nagasangimot ko ang aircon. Kung sabihin, may naghiro kang kasabago, di ba? Talaga. Kanya-kanya kitang apresasyon. Ako maluya ako sa aircon eh. Kaya nga gusto ko electric fan sana. Yan. Okay na? Ano na kita? Ay, nata, ito. Iga kong nahiling na. Alat ko na. Ano na kita, boy? Ano na? Nahiling ko sa pandoko saril. Di mga nag-ibo kiril. Nahiling ko sa pandoko. Okay na? Unigaradakulo na. Sige daw. 0928. Igwa kita ki. Kuha na lang, ha? Okay. Clue po, sir. Ano ba yung clue na? Hello? Hello po. Good afternoon. Good afternoon po. Opo. Matsamba? Yes, sige po. Anong tsamba? Lamisang plastic po na nagka-oral na sotil. Lamisang plastic nagkahurulwat sa tiil. Ang po. Gari, iyo mananggad ano? Iyo mananggad, gari mananggad iyo. So plastic, ade. Sa pagdangod ko. Perang tiil po ito. Ta? Perang tiil. Apat? Apat. Gar kadakol man na tiil sunaulog. Gari man. Gari man lang dakol man sunaulog na tiil. Apat man ka. Apat po baga ang tilisan lamisa. Amo man ang gata. Kintulo. Kuan man siya daw, di ba? Tigpilo. Amo man ang gayod. May point ka man dyan. Sala. Sala po. Sala. Hello po, sir. Bye-bye. Sala nga ya talaga. Ayan na. Ano na kita? Mali, boy. Mali, tabi. Paano na? Kita kayan. Sandali lang. Hello? Ang clue. Aro kayo na ang clue. Sarong bagay po talaga nahulog. Sige daw. Sarong bagay, mga tugang na nahulog. Sige daw. Ren ang kluta. Aramo nindo kung paano siya nahulog, buda say nahulog. Ano tabi iyan? Yan. Okay na? Sige daw.
Sige daw. Nahulog siya. Ano po so nahulog? Buda mga tugang, saan po siya nahulog? Yan. Pag nakuhulaan mo, dyan tabi mga tugang, makakareceive ka ki 100 pesos na load. Naguluyan naman, so analysis takan, anindo kan tanong gani. Bulping na nahulog sa lamesa, ay sala po. Sala. Dago ganito kimaray. Bago pa siya bulpen, uliton ko ha, uliton ko po. O, uliton yung ta. Ay. Oh. Nahulog po. Oh. Oh. As in, nahulog talaga. Tubigan po na nahulog. Anong tubigan? Saan po? Tubigan na nahulog. Sala po. Sala po talaga. Sabi ni 0786. Yan. Baka igwadig di sa ibong. Baka igwaki tuminama sa ibong na mga kwantang. Yelo na pigbugtak sa baso na plastik. Sala. Payo na nagkaarangas. Latusunta ka dyan. Jen Estola na Benz Hilly, wara paki nagbayad kaya listen, watch, you idol. Pogi Henry M. Okay, thank you, Migo. Iyo, Migo? Takunday, man kinagbabayad. Pabaya isa na. Manorin kan, madakol na mga pila dyan. Tama, barayad kang buwis, amigo. Hello? Sadta po, sir. Ano po? Sadtang tiyamba. Amo, sige po. Kulog po ni tumbler na nahulog po. Anong kulob? Taklob? Kumpo. Kulob nin tumbler na nahulog. Kumpo. Saan po nahulog? Sa lamisang plastic po. Nahulog sa lamisang plastic. Tapos, Ano po? sala, madam. Bye-bye. Bye-bye. John Arman, nahulog na postiso sa lababo. Salbata na, grabing gabat ki postiso. Lata po na nahulog sa Benit Berdin. Mali po, madam. Ata madalion ini. Ining bagay po nini. Kadakul po dyan sa palibot. Kadakul po dyan sa palibot. Pirasong yelo po na piglaog sa pitsel. Pighulog so yelo sa pitsel. Adi, sala. Alat ko naklaro unta mo na, oy, Ate Shara, may pangload pa kita? May pangload pa kita? Iga pa. Takulong pa nga kita digdi, sabi ni Shara. So, sige daw. Good afternoon, Hen. Taklob kilatang nahulog ay sala po. Nahulog sa in. Di ba? Dapat kuhan kita. Ito. Hello, good afternoon. Hello po. Yes. Tornelyo po. Baga na iti tornelyo sa pinto. Ano po? Tornelyo po na kikabit sa pinto. Tapos nahulog siya sa paril. Sala po, arayon, madam. Mga 5 kilometro. Bye-bye. Ang horo-hara ng simbag siguro mga 2 kilometros o 1 kilometro, so tubigan ang nahulog. Ito medyo hora na ito. Tapos so ano pa itong saro? Hain pa ito. Basta arog kaan. Iyot ng horo ng dite. Hello? Hello, ako po baga sir. So, nagsimbag man tubigan na nahulog. Oho, sala po. Latoson pa ka. Sabi ko, hora ng simbag. Oh. Sige daw, irani-ranihan daw. So siguro po, balunan. Balunan? Ampo. Anong na balunan? Plastic na balunan. Tapos? Ampo, lunchbox. Lunchbox. Ah. Tapos?
Tapos, buksan siya. Tapos, pinupukkan kutsara. Oh. Ganag para distansya lugod. nagpara atras. Nagpara atras amiga. Sige. Oh, bye-bye. Nagpara atras lugod. Sabi ni Founder Obal, nahulog na singsing sa lamesa. Ay mali, bossing. Mali po. Sabi ni King Reginaldo, maray na hapon ngayon, amigo, from Bangkirohan. Yan, okay. Ano na? 4 minutos bago po magsara ang mahiwagang tanog. Ay, basta itong tubigan na nahulog, horo-harani po ito. Basta nahulog. Diba? Kanang taon ni may nagla-isus na kulo na pala ni. Tumbler po na pigpupunuan kitubig tapos biglang nahulog sa simento. Mali. Pigbok sa nalukdo tapos nahulog sa lamesa. Mali. Plastic bottle na nahulog sa salog, lamesa, na nahulog sa salog, hali sa lamesa. Sala. Oh. Makinilya tabi na nahulog. Grabe, ginuyod na plato sa lamesa. Mali. Empty bottle water na nahulog sa bangko tapos nagligid nahulog sa salog. Sala. Pero huharani na ini. Empty bottled water na nahulog sa bangko tapos nagligid nahulog na naman sa salog. Sala pa po. Pero siya gari mga nasa 500 kilometers na. 500 kilometers. Mga 50 meters na sa katotohanan. Yan, ha? Okay. Ito, mga mineral water na binulos hali sa sako. Hali sa sako, sala. Hello? Hello po. Yes? So, tubigan po na plastic, pero ang kulob niya, may aluminium po baga. Tapos, naggulong-gulong siya Sain? sa plywood. Sala. Sala po mo sa Bye-bye. Sabi ni Elmer Vargas, nahulog na sandok ng bagas paglipat sa container. Okay. Bossing, sala. Tumbler po na nahulog sa plywood habang nagliligid. Plastic bottle na pigbuksan tapos nahulog sa lata. Mali. Plastic bottle kang mineral water na mali po. Mali. Hello? Hello po. Yes. Nagtimplang juice po sa plastic na pitsil. Ano po? Nagtimplang juice sa plastic na pitsil na may yellow. Ibahon man. Ay. Ano po na? Diyos, sararay o darakula? Aring po. So, Diyos. So juice po, baga na saradayot. Saradayot. Okay. Sala po. Awinda. Kaagan kan bulpin na tumba sa lamesa, nagkahurulog sa baba, tapos ibinalik. Sala. Nahulog na inulog-ulog o pinadalos-dos. Awinda sa endo. Unang haraning simbag. Itong bottled water, simbag na bottled water ngaya, na nahulog sa lamesa tapos sa tukawan, garo arugan sa pagkasimbag niya eh. Ito po ang harani. Horo harani po ito. Masarani ito. Hello? So sa tubigan na yato. Kaso, sabi mo, sala man. Sala nga ni. Paaguhan ko na sana. Tataw ka pa sa kuya. Paaguhan ko na sana. Try. Ano? Alcohol na tinabrag sa drawer. Baba kan drawer. Mas ka ng mga imagination mong sarawayon ka. Alcohol na tinabrog sa drawer. Ito na sana ang Ano?
alcohol, ito yung sa Parang ang loob. ito na sa laog, tinabrog na so. Anong Ito tinabrog? So ba, laog o so kwan? So laog o so kwan sa ano? Hindi. Kung nagbutang, halimbawa, nagbutang ako ng alcohol sa kamot. Tapos, hindi ko na tinatubig to sa pakiraya na butangan. Itinabrog ko na sana. Uy, aramuan, harani naman yan. Harani naman. Konsiderasyon na sa sir. Harayon talaga. De kayang mako, de kayang mako, de kayang mako. Yo. Thank you. Bye-bye. De kaya. Shin Xiao. Nahulog na lukdo kang tumbler sa lamesa na dumiretso sa simentong salog. Sala boss, Honesto Llamoso, balonan na nahulog sa lababo po. Ay nako, 1 minuto bago magsarang mahiwagang tanong. At dago ka din daw kimaray, ha? Ano niya? Ang question na sana, ano po so nahulog, buda say nahulog. Iyo man sana ang kwanindo. Ano po so nahulog? Asin sa nahulog. Ito po na nahulog sa lamesa, nahulog sa tukawan, nahulog sa paril. Sala. Sala po ito. Talaga ito. Nahulog. Oh. Yan. Oh. Ulit. Nahulog. Ay, wait. Nahulog. Oh. Oh. Yan. O, last caller natin. Unoy gari. Den nga din minatunong hanganday na kuha niya gayo. Hello? Oh. Menipan po na nahulog sa katre. Ano po? Menipan. Anong ano? Menipan po. Baga sa tiga. So, Mini fan. electric fan. Sadip na electric fan. Ampo. Pinmin nahulugan sa Catherine nindo. Nahulog man. Paano nahulog? Doon ako nasikada nindo ade. Doon ako nasikadan mo. Ade. O nasikadan ni ago mo. Kaya na-imagine mo sa tanog. Basta nahulog po siya. Oh. Sala? Sala pagilay. Sala pa po. Awinda. Okay, bye-bye. Wara talaga. Oh. Last na to. Ma-discuss na kita kin mga samno. Nagligid na tumbler sa lamesa tapos nahulog sa salog. Sala. Paiwasi ba sa bayang isip ninyo kung saan siya pwedeng mahulog? Mga plastic bottle po na nahulog sa lunadan o sa auto. Yan. Mini pan na nahulog sa katre. Ay, so apod ka sa bago. Bottled water na may laog na tubig nagligid kina nahulog sa steps nin agdan. Bottled water na may laog na tubig na nagligid kina nahulog sa steps nin hagdan. Alat ngo na. Steps nin hagdan. Sala. Naglugod-lugod po na plastic na note di plastic box. Note di tip ano ito? Sala. Nahulog na plastic bottle na may tubig buksan buhos. Mali po. Mali. Pautro po ulit. Alas 4 na. Tama na. Plastic na baso nagsalod din tubig. Wala po. Saga naman. Nahulog sa lababo. Shin Xiao. Uyog-uyogon mo. Lukdo kang tumbler. Hello? Hello, bossing. Yes. Maray na hapon. Maray na hapon. Inkan po. Ha? Na inkan na nagligid sa salog na pasiring sa hagdan. Para Inkan. ligid-ligid. Anong inkan pre? So, ito pag inkan, halimbawa soft drinks na naka-inkan or fruit beer na naka-inkan. Ano ba ito? Sisa ini? Dahil natabi. First name.
Dexter. Dexter. Taga saan ka, amigo? Diyan sa nasa Pilar. Sa, sain? Pilar, amigo. Sa Pilar? Oo. Pilar Sorsogon? Yes. Maluyan simbag kang taga Pilar. Ayun pala. Bye-bye. Sige. Empty bottled water po na nahulog sa salog tapos nahulog pababa sa hagdan. Alat ngo na, ha? Cube ice na nahulog mismo sa laog kang ref, diretso sa salog simento. Nahulog na tumbler, nahulog si Henry sa kama, tamay kasamang chicks. Grabe man kung aragot ang tanog. Ibaon man. Kulob nin container po, nahulog sa iraram kang lamesa. Plastic bottle doon na nahulog sa lapag, kan tukawan kan auto. Ne, ha? O, tawan ta ka mo kikuan. O, ne. Lat ko na, ha? O, tama. Pero sa agan ako magsimbag, tatapos ng oras ta. Ay, nanganisos na, nito. O, ne, ha? O, ne, ha? Ay, bako. O, ne. O, ne, ha? O, dago ka din doon, eh. Empty bottled water po na nahulog sa salog, tapos nahulog sa hagdan, pababa sa hagdan. Sala po ang empty bottled water. Iyan ang hulaan. Tama, so nahulog sa salog, pababa sa hagdan. Pag tama sa salog, Ronald, nag-rolling sa hagdan. So item. Pero bako po siya empty bottled water. Tama na. Okay? Sa mga harong, itong bagay na ito, makukuha po mga tugang sa mga hotel, sa mga restaurant, sa mga harong, gabos na harong igwakaan, sa mga tindahan, mga kitchenwares. Yan. O, tama na? Okay? Saga naman. Nasubrahan naman kita. Saga naman. 12, bago mag-alas 4. At saaga naman. Saga naman baya. Ako masimbag. Abo ako magsimbag. Abo ako magsimbag sa cellphone. Nasubrahan na kita. Uyug-uyugon mo na pira ng minuto sa paurukudan ta. Kuha na 24 minutos. Sobra na. O, saga na ka mga podiyo. Saga na. Saga na. Basta po, dakulon kayo sa harong, restaurant, sa ano nga nito, sa mga hotels, kitchenwares diyan sa mga tindahan, sa mga kuan. Hudyan nga ni Ronald sa surplus baga. So surplusan kan mga kitchenwares, igo ako nagkairiling basta saga na. Tama. Ang hula lang, ano sunahulog sa salog. Pagtama sa salog, nag-rolling siya sa hagdan. Ito po ang tanog. Ano po ito? Uliton ta. Saga na kung magsimbaga. Okay, ito. Ako na. Ay, yugod ini. Ay, naghang na naman ugaring. O saga na sa nata, naghang naman ang sakuyang cellphone. O. Saga naman. Okay na. Woo! Ara mo, Ronald, deng siram ang karaon kunday ka ini. I mean, bago kompleto ang harandaan kunday ka ini. Okay? Bago kompleto tabi ang harandaan, ang karaunan kunday ka ini. Ayan tabi ang tandaan nindo mga kapingki. Alright? Dahil pong siram ang harandaan, ang karaunan, dahil siram. Dahil kwan ang karaunan, kunday ka ini, iya po, okay.
Oning sarong para texter ta. Nginarana na Ronald Sugabos na klase kigamit sa harong. Dekong nailing na tama. Okay na? Sanabi ng saga naman, mga makulito na. Nabos na sa oras ta. Gabos na sa yan. Saga naman. Ayan na. Okay na. Woo! Okay. 10 minutos bago mag alas 4. Dili kita mga tugang sa mga samno sa pagkabuhay nintawo. Ano na nga ni, so, didisco, ama commercial kita, Ronald, ano, so didisco tiron tangani, pagyari pala, nung ninang una kitata, masupog digding, Ang mga helang kangatay, arog tabi kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadarapo, kan sobrang pagkaunin taba, o kaya pag-inom nin alak. Tapos ang kaugmahan kung di ka mo magbabago asin tanganing maugma na tay, kay puan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal po sa o kaya para sa load asin proteksyon kang atay, ini po may silimarin na hali sa herb, natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, antioxidant na probadong efektibo sa pagtauning proteksyon. Sa oral daw na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan ng mabawasan ang danyo sa atay. Efektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o wara, mahilig uminom o daig, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal po sa mga panginot na botika nationwide. Hapoton sana po kung igwadyang ki Liver Aid. Di ba po kayo po ang ki doktor, prescription kan doktor. Kaya po apoton lang nindo kung ikaw po kamo ki Liver Aid. Love story sa Pinky on mo, baby. May text kita digdi kasubago habang pasakat ako sa DCGB. Sabi kan texter ta, good afternoon po, Henry M. 66 anyos na ako. Obviously po, sarong senior citizen. May problema ako sa sakuyang kalibin. Jesus ko, amigo. Nag-live-in ka pa kaya? Ang kalibin ko po, 47 anyos. Asin, alat ko na ha. Ano kung basahin ko ang word na ini? Ang kalibin ko po, 47 anyos. Ano kung basahin tayo na? Ano maray na word kayo ni daw? Duro da kula, gayod. Duro da kula. Ano ini? Extra large. Tama ba? Chubby. Tama, Jerome de, chubby. Mala nga ni po, de ko kaya likuson. Walang iya ka. Ano dis ganon? Pong kinyog, sarawayong ka na. Grabe ka man kung makadescribe sa ipumor, inima na. Ang problema ko po, nagdedemand siya na gusto niya da po na magkaaki. Day bali na bako kaming kasal, basta gusto niyang magkaaki para paggurang niya, igwaki mag-ataman sa iya. Ang problema ko po, tagaro, paminsan, day ko naman po kikaya. Ano nga nang dapat pala na-review ko ini. Love hurts. Love strong. Love hurts. Okay. Okay. Love. 啊
Okay. Tapos, ngunyan, may edad na baga po ako, kaya medyo may pahingalo. Salamat po. Arog kayo ni. Arog kayo ni. Pasensya na kamo. Taday ko nabasa sa ibang term. Taday po bagay sa mga aking nagdarangon niya. Buda sa mga tawo. Nagdarangon niya. Arog kayo ni. Bosing arog kayo ni, ha? Tabago komersyan. Arog kayo ni. Commercialin ang unatabi na alta advice santa ka commercialin ang unatabi lagod araw ka ara mo migo day man kay po na sunod-sunod diyan araw advice santa ka ha pagkalipas kay ning mga patalastas Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan po langgi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alkalde kan po lagi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan po lagi, kay mayor nonoy kap. I have a confession. Isa akong bosogera. Ama bosogera. Alam nyo ba yon? Kaming mga bosogera, on the lookout lagi sa kakainin na pasok sa budget at sakto sa tiyan. So, calling all bosogeros and bosogeras, ang dami na nating choices sa McDo. We have McSavers Sulit Busog Meals. 99 na lang for complete meals all day long. In all McDo stores nationwide. For breakfast, may cheesy egg disal and longganisa meals. For lunch and dinner, may cheeseburger meal in all day long. May crispy chicken fillet a la king, mushroom pepper steak, and chicken McDo meals. Oo, meals, not just a la carte. So, head to your nearest McDo to order McSavers Sulit Busog Meal. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, si sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito.
news, mga lolo, lola asin mga makuapo. Kung igwa ka mong talento sa pagsurat, pagkanta asin pagsayaw, mari na. Entra na sa pa-contest kan Diocesan Commission on Family and Life na ang titulo, Si Lolo asin Lola kan buhay ko. Ang Catholic Grandparents Association of the Philippines o SAGAP na sarong programa kan komisyon magseselebrar kan Grandparents Day sa Hulyo 26 sa kapiyastahan ni San Joaquin asin Santa Ana ang mismong lolo asin lola ni Jesucristo. Bago magabot ang aldaw na ini, magkakaigwa muna nin makulor asin pano-pano ning kaugmahan ng mga aktibidades. Araw ganing pa-contest sa story writing, harana kilolo asin kilola, asin lolo and lola dance contest. Kaya ano pang tighahalat nindo? Palista na sa Indong Parish Commission on Family and Life Coordinator asin maghirilingan kita sa Grand Competition na gigibuhon sa SM Event Center sa maabot na petsa 20 kan Hulyo 2024. Special prizes awaits you. PS, makipaghilingan sa Indong PCFL para sa mechanics asin iba pang mga kahaputan. Alas 3 na! Pinky on mo, baby na! Alas 4 na nga ni, patapos na kita. Kay Henry M. Sa Ano? Pinky on mo, baby. Ulita na be. Ulita na. Alas 3 na! Alas Pinky 4 on na mo, nga ni, baby be. na! Oh, ano Kayo pa? po ay nakikinig kay Henry M. sa Pinky on mo, baby. Giri, bagong karigo sa di. Ha? Ano? Otong texter tatabi, apudan ta ka na sa puptad taon, ha? Din akong oras, apudan ta ka po, apudan ta ka na sa napota. Gari habo ko man na magtao kay arog ka na advice, taba kami nagdadangog na mga aki, buda mga, may minor pa. Apudan ta ka, may i-refer ako sa imong doktor. Day man po kay puhan na oral dawon mo yan, o burubanggihon mo yan, Ronald, di ba? Timing po yan. Iga po ang ipig-upload na proper timing. Kaya tatanglayong ka talaga kung, di ba? May pig-upload po na timing. Iya po. Iga po kipig-upload at timing. Kaya ayan dapat. Dahil mo man pwedeng oral dawon yan. Latosonta ka na. 68 ka na. Sarawayon ka pa na. Apudan ta ka na sa tod, ha? Apudan ta ka. Tatawan ta ka ki. Buda may i-refer ko sa imong doktor. Tangan na masunod iyan na request kan sa imong partner. Okay? Salamat. Kanserong pagantabay. Mabuhay. God is good all the time. Tapos na ang programa. Lakaw. Enjoy ang pagkamuot sa kapwa. Clear and bright, it's our way to see